Biamono kegimo mwancho morigelia hemaro bengi ando sia soberete chinga kichinga bune chiga gero ye kire chinga kijiri to chkonyora mangana magia senchira yubo kirano kura television ya hona mbe mayumuno wiki ya Ndizi TV nyoro buna rero litugule Jumatano buno butambe niko tukumire na semese yeli twanyara gukwana ali atulengete ntwe buna omugusi boigo mangana magia niko tukoja kora tuma yo saso murubilio obweke umbu bono niko ntete kwirali bageli okwaliga ni buyakegima elitunyale gukwarira lia abasaki baito bakire chinsemo imeyor konkorwa gusi elio tokomanye na maiga ya yeto saso murubilio monene kegima bono igatia halia agendrete gusakorekanire na omuske oyonko yoro murwanire bwekirgo kyubu gavana kuruse county ya Kisii niga kwanire ngana yubo basokana obete ase SMAMO kero alenke sichi campaign na gotigira abande chinkoma na ande ake abande gusijubo magwabo chinga kiecho siasa niko chigendreta sorogongoro gusi na boigo ime ya Kenya chinga kititigaleta matuko 12 tuike litukuriri nene kitariki kihanda cyomutinyo gatano gatatu chinga kitochugwaka chikura kegima ili kuba chora bara yamba ya ime yense ya Kenya boigo ekombeke mokurose county ya Nyamira semo yaitibo nigo bomera na litukuria lero na ukwanira mangana yogotanga chisegi icha nyomba asali litukuria lero ime yomoro buli bweke umbu niko tumubwate oyokuriye kerogo kyobo MCA kurwase wodi ibeno imeje county ya Kisii omuske Honorable Steve Arika lero gocha wiseranza semeseye eliyo tunyale gukona mnato gukona butambe ali atolengete ntuna mugusi tomanye birenga byaye na nkiye kora kiri ategete koba omurai asensembe yebeno biri akolire ali alengete gukora asensembe yo yebeno Inyoranga ibeno ni gotoka ase constituency area ya Nyaribari chachi mi county ya Kisii neyemo yeji county yeji ward chirichire ase constituency ya Nyaribari chachi bono ayo naenda mange na harato uchikoba togo kora ego chakira bono Chinsa Isato igoro gweka Chinsa Isano chabutuko emaragoba ya bono ni gontete kwirali bageli gokobolia mna butambe oiresi miaona kulika SMS gocha sena mbigire gorogabwo na kumuboli umweshimiwa Steve Arika libolio lilikuwa bere kokutwara samatukayo onsia mange bono tigato genda se studio ya kabere tokwire na nturene na mangana magia senchira yuwe kirano Biamono kegimo mwancho morigelia uryogo nkonya ukoletera mangana magia senchira yumuntu obuyimanyiryo nigakorwa Joshua Auta inche nigonkorwa John Kebati omunene bwilichiko ase serikali ye county ya Nyamira Erastus Orina nigatia nigwa bene litukulia lero na guchakobokora libwaye asomoyiga oyokorekana samagacho yebunkeje county ya Nyamira abarai aho nigo bakirana asomoyigo yo ase omugabana bwe county ya Nyamira muske Amos Nyaribo abaga gwikirana orona kwene kiyogutianirwa okwaye Orina nigali ira yoguchakurwa bukorari obuya ase bunke ye county yo bono omusakito kurase county ya Nyamira job mangi nigo atwaliganira roboti orwasinchira yobwikirano Richiko noboene asoburai negatia mangana yengencho ase oburai bwe serikali ye county Lichuko lya lero serikali ye county ya Nyamira njabeka obisi omosemia omonene bwe serikali ye county. The person will be in charge of all legal matters of the county and they will be a member of the cabinet. Erastus Orina oyorachi koba omosemi omonene bwe county ya Nyamira omutangani naira eira ase omuyega waliganigwa sobisi chinene che county ya Nyamira. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all, so help me God. Erastus Orina narwa eira gochikokora emeremo yaye asobwene na kubwatiri chiko lya serikali. And I assure Your Excellence that given my years of experience in the legal practice and the state in the bench, I'm up to the task and I'm going to take the same. Omugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nate bambale no kwegena bunanachi gokora emeremo asenchera yekene.
Orina gava the best as an interview chia corridor with the county public service board. Obviously a county attorney yengo minister. Nero rate na mane binabionzi na mane sheria ye county na nawe isaransase cabinet. Nogo chakwa yengo chikoreta ogonchereria okonene asobora ibwe county Nyamira kubwatekana neri chiko. We expect from him highest level of integrity to conform with the government rules and the constitution. Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Utikana na roboti urwo yokuligie kirogo kyobugabana kurase county ya Kisii wetrase kyama kya Kenya National Congress umuske omansono yonkonyamweya nigabatuka roboti kubwatikana nali yakorekanete no mubasuka no yobete gogokorekana ashikagire nabakemba siritie obugima egati yabarendi babo nigaya kwana yo asamo mochiri mu komanda bw'abanyanyimbo bwensemo ya traffic me county ya Kisii asugo kwana mangana atali iyobo maene gali anaye moye campaign ekanyora cyali paro mu basikano yawe atabantu batano egono modaba na mobalire passenger sibalenge bane kabango chicha mont naro ya molenge boete para bakaranga mbiya bayagende Kenya tiba mwaka kwani sikebina ikialenge para muntu bepipi nale ngororo wate passenger wakaenda wakune pikipiki driver kwa bahati mbaya akaluzi control ya gari karoli mara katatu egisiekebe abantu bali balenge gari me bakaumia bati egisieke basi yonse abantu batatu basitu mabwabo babere bagasibu mabwabo bwase mwabaskano bete nayo amo asi umugwaye kabege tusonga ndi tanta tekoteba no botroma magombane ase ababasiretu aba batatu basirete sechi family cyabo ne amate yabo ko batayipole na beta hatu yonko bagende kinachitinya gitari akaligereru akorere x-ray aka nyangitali kamanjira kagentanga noyo mubalenga munere iga abande babere mbuya bale iyo bale Chinsa bachete chinga cyabo igontete hotel y'abantu bonse bale Kenya ngima bali bakompata si campaign na bali bagon support na njimbu yande andi na amokora ngambu yande andi tinale ngangene galiyo yaje takanyoro mu basikano kona aje takatebwa mangana yange gali ane yanyorire mu basikano kana yegete amatanga strong con to amatanga se ngino wale nkoino naje takamanya mangana yaiga inda takatebi especially base commander gat kwana mangana atari omaene naenda mangana yaiga abe kura system TV aboteba nga modriver na atamiti modriver tatamiti modriver na royo ngoyo mobo se bali banyolete kuro babeta hacha sibali Biamono kigimo mwanchu murigereria bono nigo yabiro mogoko magiga yabali mibechae na boigo bamatoke konyora Ngiro roboti ruo bono nigo yabeiro mogoko asabali mibechae na boigo bamatoke magiga yo kurigie kirugo kyobo women representative kurwasi county ya Kisii Vikionderi gocha kia omurobili obene nense ya Greece eliokoleta amagendero na boigo kurigie chiro ya matoke musakito Josephat Amisi nigakwariganirio roboti ruo senchira yobo ikirano bono nigo erachekoba omogoko no mochengo anene guchiase abale mibekemeri kie echae boiga matoke nonyene kawa ime county ya Kisii kubwatika no murobeli obeno nyale koba kubekwa gati ya serikali ya Kenya na boigo na serikali ya Greece kuyakwa naya umuteneli w'umurobeli yo ime yorogongorwa Africa Vikionderi boigo ro murwanirwe kero kie abangna se county ya Kisii niga
niga bainekeirie abaremi borongo rwa Gusii ingabono bwango iga mbachikweneke nga banyare ko bakonyora echiro anene gukia sense ya Europe iyira chikoba gekoba engeria echietororo asa marita nkuru kubikinya bokonderi the incoming women rep Kisii County egento ngotebya bokusiba minto echae ntobwati chiro ye chai ntobwati chiro ya matoke chia avocado ne coffee twawakiria matuka mangi myaka 12 mbia mono twa ambassador Viki otokonyire mwarra umutinye oikomino omo ntwaira chigaba na 17 Greece chikayarorera because agriculture is a devolved function na ndimna to implement the big four agenda ye president ye food security and manufacturing thanks to us omungina Viki Pantasapun agatokonya echire guru Kenya House ya etiwe minister ya gendo ya etiri chigabana cha etiri Kenya government ya etiri igase government goodwill ntobwate twarose mbake company uchokole bintu ebiga egasi abantu baito na kitu achira na chimane cha nyansiongo ndocho to ende bayerorera na maisabo na babatebiriga iga egere chibesa chigende igo chibesa chibako guchinge esinge chobono iga ntobwati direct market go chi Europe bono Viki otokonyire ngo twanyinyorire twasainire twako nderi boigo nigo bainekeirie abaremi abuo nga bagendera ko bagusimika matoke ekawa mone chae elinde elina barabachikonyo bakwenyorera engeria echietororo kubwatekana ne chire yanyare ko begotoka gukia sense ya Greece ngo basabaiga musimeke kawa musimeke chai musimeka matoke nechi avocado gekora twanyorire chiro wine otorenteire ngo tutorikorosie banana wine atonyorire market ngumbu tokoni banana wine ego chingumbu aria egera abana baito banyare konyora chibasa baguchire skuru ebina bibinto twatebire omusangirikano yo aneno yonyara ko bakorekana ase omogobani oyomo ime ya Kisii nigo nyara ko bagokubaleta ababwatani be sector ayobolemi gati yabo Eric Muturi uyoro mu manager bwe factory ya Nyansiongo oyogo kero muroberio yo na koenekeria abaremi ingabwango iga banyare ko bagochikonyora engeri echietororo kubatekana bono no kubwaterana we serikali echo ibere. Agreed that even in factories we have gaps, and like they're dealing with waste management, we're going to come up with a way to handle waste management. Is a gap that is existing, and we need to narrow it down. But again, more importantly is on how we are going to venture into other markets of tea. We get buyers, they buy our tea so that it can sell better prices, fetch better from the auction, and then our farmers will always benefit. Etaro ya Viki Bantasobul uyole omo ambassador Kenya gukia sense ya Greece meye county ya Kisii bono nigo guchikoenekia ingonyale ko bakubwaterana anena guikera abaremi linda nyale ko bagaku peka benne ebirengererio bya serikali ya Greece eliokwene ngabono ebimeri byanyala ko bikonyora echiro asense ya Greece. Have started one cooperation from last year, and now I am here in order to progress and to finalize what we have started and to continue our strategy plan to bring Kenya products to Europe to keep the standards. Kwa reporter Ndizi TV, county ya Kisii reterane Josephat Amesi. Abamenyi bensemo ya milimani hijurange na mwembe imejo muchukisi nigo barobekana magiga y'umuntu yomo kugonia kuirobole mu bwebara ase bagwetera bakora wano yukurigikira gukyobo seneta imeye county ya Kisii omosike Samuel Okemwa nigo bagikeirie egekorwikyo. Siko na wasiwasi. Hii barabara haitaguzwa. Ile kitu tunafanya tutaishongeza kidogo. Mtu anakuja hapa kunyang'anya wananchi barabara ambao wanapitia kwa miaka yote. Anasema kwamba ni kwake. Hiyo haistahili. Hiyo tumekataa. Litangani kabisa mbu yamuna abantu baminto esa olimu aleti roboto yale ruguru yenjire yale kugitwa na serikali njacha omo DDC na acha paka gaiga wakwanire nere otebirege nteke togende ende tokegambe enjire njemuna naki nambwate myaka 61 nona etire paka nago tirega none estimamuro no etete para one kero togochia kogiterwe para kurwera mugaiga ntomanyeti oyo minto no muhama toito ego tutagetaje tuikaranse tuigwanane onye enchereye teyo
muna akagurite gaiga enchire no agiterete mate gaiga asoro bagorwa erure na intu entatageti koleta segi nduna bantu eto butulivu serikali yeito yote yabanga ekerege ntugiasinyire tigabantu tuikaranza tukigambe digaiga se pariye ko gitwa eregari kuruelani ntuo tokale gukimoinoga twabokire bono mambia tokonyora abantu baikire kubunge para eyotogotumia abantu bamenyete gukimoinoga abange mono bande bagureta marimo buna twagajete gano na bande bayiboire baikire miaka 40 ibo bajete baganyore pare kero bono omodisi sio yokoru order singa epare yesi ekwe tararu alternative route yaba na inji babwente gutumeka asiekera abantu abana mbale mabako enda chisukuru abantu bamenyete ma ne chigari abantu bagoreta marimo gochia no na macha abana inji bagotumia bayatire utate kugira kwera epare usijaribu. Don't dare. Tumesimama hapa imara kama viongozi kuhakikisha kwamba hakuna barabara inakuwa grave. Isichukuliwe. Ege ndio nataka tabia serikali. Mike. Amangana yemegondo. Osongo gaigabira mangana makonsa. Ntubwate land grab asi abale so notorious. Totake tetoko nyoba benya go change chimapo gadi asaland. There is so much corruption. Asaland sikaka ya bosongo. Emekora nerororo. Ekogenda yaigwana na nabantu abachirandi glapas. Bono iga. No roche bono. Ba change mapwe. Bono ikuindicating aki oya bwate bakepara. Te konyarekana. Epare bono tete suku iko chima paka kuchimari epare yebengale. Abantu mabwate chiprots mega bagachi. Abanafunzi bameta kuchima iga. Chigari kweta chire kuchima iga. Ayebono sie kaya bantu bako. Ike ndotoko tabia serikali neka. Opo kora mbolega iga asama na yeme kwa Minister of Gotigana no roboti urwo bakeya bamenyi kurwa senyumba y'abatabori abo bagotoka imiji county ya Kisii nigo bomera nasize moye tago ase constituency ya South Mugirango ase bararia kumubwatisi ya Dennis Makori uyo manyikanite buna Sonko okuriye kerogo kyo bobunge asensemo eyo wetrasi kiama ya ODM omusikitu Sara Nyarangi Ontita niga kwariganira roboti urwo senkira yubikirano Namatuko 12 oka atigaire elianse ya Kenya gokorobochori bwo mwaka oyo okorigia ekirogo ky'obujumbe korwa ase bunge ya South Mugirango omoske Dennis Makori Sonko nigo anyorire ogosira korwa sensemo y'abamenyi benyumba y'abatabori ase abairanire ngambi ya mono ase getambukerekyo ase okomuganiria Amayia nasenga nche resolution mwaitiri tukalia rero muna botabori 11p korurogoro paka maate chinyomba chonsi mecha botabori 11p mwaitirie ko support nche muna Dennis Makori Sonko mbo mojumbo ino omwaka oyego 2022 gochibosio erera gati y'amagenderero aligetiye gocha kubaikiraniria abamenyi ba South Mugirango buna chipara chinyagitari chisukuru gati y'amagenderera mange ninda etakwagacha chi computer center ibere motobeke borabwa ende tobeke chache tobeke chi computer liwe moborabu chi computer liwe mo chache ama aliabo girango ya CDF munako ba distributed dariko ba distributed buya gako genda sanda enda mange sanda enda amake na endo obo ibyo bonge bore bogiranga no bunyomba binte bikokoru bokenyomba areyemo ego chaka koru etaga ende ekona nyamaiya etende geteni bare akabere chaka koru ekona abu etire mogenda ende nyamondo chikobwatana neri ya geteni abaraya bakoro bakoragwa na Henry Nyabuto nigo baenekia gusira kwabo bene asebateba omoske Dennis Makori naisaine asoborai bwa monchoryo asebagania boigomo waziri boborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i kwegwesiko ya ye buno morai aseboigo bateba baguche komosiro morai bwekiama kia ODM Raila Amolo Odinga siasio ito Omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i aigwa masikania ye oyo oragende achigokora na serikali arete bintu kurwaria ase yonde Wycliffe Oparanyakare oyo gotigotena ekeganja ya serikali ya Kenya arete bintu sabanto iwakorokwa Dennis Makori Sonko wakamambia nita kikianda tochama buna libo elimo
tobeke kiganja kemo twese toetie omwana itokorunga Dennis Makori Sonko. Semo y'abamenyi boigomba enekia okomubwatesia kwabo ase omosike Makori. Abantu muno abatabori koruchaje mpaka borabu. Tuanjanire ko mwesimiwa Sonko amaboko ase kabwe kemo. Nene korwase nyumba ya botabori au bachiramo na komosira oyo koriye kero kibo bunge korwase bunge ya South Mogirango omoske Dennis Makori Sonko oyo lireira yogo chokubaikiranelya amagenderero abo asibabeire bagotigwa magega ase chingaki chintambe yiko ripoti ya egetaseni kya Ndizi TV korwase bunge ya South Mogirango e county ya Kisii nchenigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Miamono kigima Sara Nyarangi Ontita soroboturbo abagaka kurwa sense mo yogembo ni gobo meranano mo gavana wa county ya Kisii muske James Ongwae asiba kwanira mangana yuki ni town yogembo igwe ikakoba municipality omosa kito Mildred Momanyi na bwatoroboturbo asenchera yowe kirano. Ensemo y'abamenyi kurwa ogembo ni gobo meranano mo gavana wa county ya Kisii James Ongwae eliogo kwanira aliabaganiri barobubu na abamenyi aya nigago chachingaki omugavana abeire kagusukia ogembo koba omucho monene gose municipality abamenyi abo nigo bamwakira Ongwae mbiamono ase okubanyura ase baganirie abayigorere municipality eyo ase mwenekeire guchikobeka omulembe etwachirigaiga itani gotabinya sembe yamono na gavana mbiamono asukurwanirira municipality yeche seito ogembo mugamba bana togoteire mbiamono andi tukuria rero etweboere tinse tuganyete municipal bono muna yabeire ntotageti gotabinya sae tumurusia magoso etwore gotana gavana koranche etukoganyerere togembo oto municipal no are mambia ntuna bagusi ntotageti korora buru yesegi na baite bigorie bike kamoranche reta amani muna yarenge korukare abakurumba tebetenga togimo murakien motogi enkoro nga mosho mintu mukiro tankana nchenyimbo kumagenda njira tugwenere ikakorire Nyasaye mokonye ekiaga twanyolie muri kwani turunyisa hadi wakiri Ongwae nigo abaenekeire guchiko baigorera municipality eyo eregati yali abegete gochyo goikerania kagokora chingaki kya yabisi buna omugavana ase atebire kelikeirera ogotiga kwae kogendereria omoroberio yo. There's absolutely no way nare koruga iga ntige gasi ndwe gasi ntara irege nteke negucha igo angana cha na chete last week gocha koigore gocha kobaye municipality yi siasa kabe nyinge gari abamura bakarangerigwa baruwane gari ngongwa etaja kuri municipality nga postpone bano goche wiki nande nkirete goyunga nande mbaje toro bagateba ngoyo no na ichaga iga nga gusinga abantu ngantu kumwala ache kukwana ta koraki bono nka nakiego na tebetenga yonko barangiru na barangiriga batebinga ngo chande and I've told you I am going to do that next week. Absolute security nanche I accept that. Ase chingaki echo abamenyabo bagania abana babo kunyurwa ensemo yegasi ekero municipality eyo era igorwe ande propaganda litukunga norigeta abantu twene kirikene yo singore tiki nkeyo torari kana noyomo nande watuburiri ntutwensi bombera nocho otukatuke ororo omwana itoyomo ochagobne entenenera igari uno manager eger ntutwensi yabo tochatonchore committee buna watu tebiri bagane elieito inko ripoti ya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Magdalene Mwebi ojuo na indo manikante buna St. Jude nigarule kerengere kya yasa tebiri buna here nigaro chenga na chie komosira ojo kurigie kerogo kyobo governor kurwesi county ya Kisii wetrasi chama ya Kenya National Congress oyongo nyamweya nigatebiri buna kolengana nere nigaro rimne birengerelio bio yonko nigo birengerelio biyana boigo nigo arinekerenga kiguchukini amagendero imeje county ya Kisii. Samariete enkuru ku Magdalene Nyaboke Mwebi gose omongi na St. Jude narorire narigere narorire chi manifesto kyakero omonto
naye narorire ng'ani ng'obwenerete kobe gavana omonto bieka narorire obwate manifesto eyo yakoroku Manson oyongo nyamweya enkoba boli mwensipi momo gako iyo chikura kwa sababu amang'ana yagokwana naende no mokristale molisia okoboli chikura no bwororo ese chikambeni chiaye nanya kororo kurama omonto ase chikambeni chiaye nanya kororo kubeka bamuranga baita abantu se chikambeni chiaye tanya kuraga monto kiara oyinera ina yo monto totakeirega igagusi omonto oranyare kabisa kolenda gusi ya itotesaleka abasasiroti abaiboli baino no bara abasasiroti mobwate bamuraba mino mobwate abakristo nabuna bwa bamino motiga monta chache goturutumbaga iga kae Manson oyongo nyamweya chikura gutena nayo omwachu murigereria nigo tokwenda gwikase county ya Nyamira ase kiombe kemo ekikamanyigante na Nyamira North Sako nigo bono baumera nase ward ya Itibo ime ya North Mugirango ase county yo na gukwanerengana yoko unererwa ase nyomba ina ndema nyigante na gender based violence musikito Job Mangi niga ikansemejo na gutwalika ndio robot rokobwatia ase nkira yubikirano nyano monenone Chisegi chegenka neri omana negatia mang'ana akoreta obokongu ase family. Encho chisegi cha nyomba sana chagerire abantu abange basiria bugima bwabo abantu bande babire birema ase chinyomba bone torega so that to instize abantu to reduce the violence at homes nario abangina baranyare ko utwara magenderera ase nyomba cyabo ikikirira ekiombe koro kwa Nyamira North Sako Women Group gocha gotwara amaegelio asensemo ya Itibo Ward egotoka North Mugirango ase county ya Nyamira na oyotenerete kiombeke kya Nyamira North Sako abaga gototebia enircharana bunamba gendrete goikera abangina chinsemo asensemo ya North Mugirango elinde koba amaegelio enchira yokomenya buya ase chinka no kwegendereria ase obwonchoreria Sako ne sako yabangina twachageto mwaka 2014 bona gatubwata abangina ng'eriwe mona miasta tocha twakora mang'ana savings na credit bona ende go implement torechi program go implement tore mang'ana livelihood program ese livelihood project tobwate project yechingeni na maboba togocha twa support yabangina gusimeka chingeni na maboba nende twabarigerie chiro na ende through that bona twachakire ko mainstream amang'ana gender based violence such that through mainstreaming samang'ana gender based violence go konyere ku increase amang'ana savings nende go increase amang'ana income generating activities omoro kia obaga goikerana asense meye nabaga kwegeria abangene nchira barabe bagwantana nabasacha babo ase chinka ne chinchira barabe bakomenya ase omorembe igonga lero twarigereria bintu bitari bike twarigereria kutoaminiana tumeangalia issue ya pesa tumeangalia vile tutakuza watoto wetu wasichana na wakiume ngakiwa tukomenya sini mochiabo twakwande na batata na bamama abore mother in laws and father in laws nganga kiekero na nyuomiru sobo ngakiabwende ko ngagatanje ngino mukungu nacha mwana umwisike na nyuomiru ngino mukungu gocha bwoye egati abali banyora amaegeria ya mbachengera egetambukero gye kiombeke kobatalera seritiko lya lero asebate banga amaegeria ya nachiko bakonya asobogima bwabo ne chinka cyabo so bwama seritiko lya lero twegira amang'ana amange aya na itutoko genda kwegeria abantu baita se community yitegere toimoke igoro wetera se sake ya tukiniri buya igonga nigwanete ko na ndagera nerangie yaye na twese tuikerane onde tatigara echiro yonde gakari daraja korwa se wodi ya Itibo egotoka ase bunge ya North Mugirango ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi Richi Kwana chebete chikokoreka na buli tukoligoro echinkwana choburahi bwenshe somora ibeki ama KODM muskile Raila Odinga oibo igoro murahibo mabwazi mio la umoja wa Kenya atabete gagwikirana kolende oliabo bwa Kenya kwanza muske William Ruto niko abete kagwikirana asamange Mildred Momanyi na bwa toroboti oruo
bono atigarete inse ya matuko 15 elinde lyo bochori boche goikirana bono nigo abamenyi bo mucho bosongo besokirie elikorwa amarorabo igoro ye presidential debate eyere tabuli tukoli igoro asabange babanyariko babagoteba nigo omuraibwe kiamagia ODM Raila Odinga anyarite ko baga kubaira ni magega ekiagerata nyarite ko baga goikirana ase debate eyare ngabuli tukoli igoro asebo igo bamoire amagoro omuraibwe kiamakia UDA William Ruto asokwe sokia ase debate area atanya ko baga kwanira aliara chiko baga kubakorera abakenya ekero baramuchore matarajia na yale ngebuna bali bonse bali ngo participate ase debate bayikerane yo yale nge okumya kero abandi batayikeranete na abandi bakarwa ebirengereri bitari guyikerana nga oko banyare batayo nanje tinguyikerana ro yo yale nge biya abarwaneri bali bonse bayikerane amo basanga ebirengererio nebirengererio ebi no birakonye omukenya teri komata ngo guchikoira obugambi buli bobo chigocha kurende birengereri bya barwaneri bali no byale ngo konya Kenya yaito yabusio igo nche na tebenga it was disappointing yale nge egendo getale nge keronge asabarwaneri bana gutaikerane debate gima abakenya bange amaoni abarenge ngo yotaikerane taro yale ngo muova yona bayale ngo babia abarwaneri abaikirana arro baorokie obole mubwabo na David Mwaure nasangete birengeri byabo eyere byaba Kenya babiwe ndelio bamunacherekina na William Ruto naere amaoni aye asaba Kenya bayategerete na kuna chekina kyabo nara yokoro gaiga asomo chobosongo ntogenda kubabwatelia mange bunagwateka yingo reporter yegata seni Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi igotigana na Mildred Momanyi no roboti oruo kubwatikana ne birengerero byabanto igoro yengana ye debate yabetege okorekana litukuli igoro nigo togotigana nayo togende goikasa robot ronde aso yorenge oyo lenke nganere omokonyi bo oyo kurikero kyobo gavana kurase county ya Kisii Mansono Yonko Nyamweya uyo mainkantebuna Dr. Alfred Ndemo ni gobono atebirubuna ereni gakumubwatsia simbarati na boigo nero urachie ikoreta mauntio manene imeye county ya Kisii na boigo ni gakumosiro musike Raila Odinga twamobilisiria abantu bamento twaberesira obuye bwokoba ase government twaberesira obuye bwokwera ase winning team twaberesira obuye bwa Simba malis and propaganda yalenga nyinge igaro mokora igare gun igaro mutamatige songo tachiti skuru ebionse ntubenge ya propaganda what I've done no kweresa abantu bamento ngayaya mumuruna bakumubanga marita yo teyo oyongo no mwakumuya naende natabire kibutambe naenda iroleire no mugakumuyale nabwate ekerenge ikia sabantu wa Kisii County lakini mejando yalengo nelinga konyora simbo charukire ochira tu ochire mutu tiganga kesi kambiaria nanje mubwatsi atua egere enkomento aso kumekira tirisa nekie nanje kementoro egere isane kibia tonyorobora yo usi irate yongire ndiereire nchene ruete no monto kumugusio muya ubwate ubugani ubyo basanzwe usi ntagito bugara yubuya timbwati irende ons nimeenda huku kwa niaba yangu na sabantu baminto kiana bote bantu baminto nga bono ngainguchia before ntragenda ali na bote bantu baminto pakangeresa nga ntokora tiga abonsi ntu abajuchete obule machogu bonsi tukabuli nkabule ndo baminto ngainguchirende banda soko jibona stroje mutemukoro jujia yenda kujia so nkabwate na bakonde kiana obugate kura njikura nene mwantu omorigeria bono gwikira ka buno ngokora mangana magia senkira yubo kiranu akira ndoje kolengana ninsa ya neche ikire Chinsa Isato nijideke 33 echobo tukobwa bono mogeni one naganyete magaroba ya bono nigaikire ase studio chezo cha Ndizi TV aigesemo ya embassy na nigo tochikogenda ya master yemo goika asomorobilioria bweke umbu uyokolekane marogoba ya bono mena gotebia no mheshimiwa Steve Arika uyokorwa se ward area ibeno ward boni ganigale candidate nevoiga kubolia ekerugo kyobo MCA wetera sekiama kia UPA wana nkochare ibeno ward nigotokanya ribari chache mi county ya Kisii ngoikare gaiga elito jake ukwana
eje maseyemo elio nyale kumuburia alioganetie muna butambe similia itonera elio tokobwa twamanyana narayi agenderete ase ground kolengana nebirengerio byao mbia muno mwanchumuri libono kigima ase bali bahenderere kurigeria mangana magena boigo gosotora somuro buri obwekeumbo olionkonya okoretera mangana magia senkere yomunwa bwibyorokererio nigakurukwa Joshua Ahuta inche nigonkurukwa John Kibati. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.